Ini dia teman-teman. Ini dia teman-teman. Oh, poin kedua ya. Alah. Poin lagi teman-teman. Oh. Oh, teman-teman, kita poin ikan ini. Masih dengan ikan yang sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kita teman-teman, sama saya dari Solo Fishing Petualang ya. Yang mana hari ini kita mancing teman-teman. Nah, dan ini spot kita ya, seperti yang teman-teman lihat, kita mancing di sungai. Semoga hari ini kita semua selalu dalam keadaan yang terbaik teman-teman, selalu dapat hasil terbaik di ujung aktivitasnya ya, dan selalu dimudahkan segala urusan dunia dan akhiratnya teman-teman. Amin amin ya robbal alamin. Oke teman, langsung saja kita lanjut mancing ya. Oke, seperti apa keseruannya, saksikan terus video ini teman-teman. Buat yang telah subscribe di channel saya dan komennya, saya ucapkan terima kasih yang telah support saya teman-teman. Oke, langsung saja kita mancing ya. Oke teman-teman, lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ada sambaran teman-teman. Ini belum dapat nih. Udah tua lagi. Ini dia teman-teman. Poin kita yang pertama ya. Langsung saja kita selamatkan.
teman-teman. Poin kita yang kedua ya. Alhamdulillah. Poin lagi teman-teman. Walaupun ikannya kecil-kecil ya, tapi mantap. Yang penting kita poin. Nah teman-teman, ini dia ya spot kita yang berikutnya. Nah di bawah kandang ayam teman-teman. Itu ada kandang ayam di atas ya. Nah ini spot kita. Nah ini dulunya tempat pemandian kita teman-teman waktu kecilnya. Di sini. Oke, langsung saja kita coba. Semoga ada poin kita di sini teman-teman. Oke, lanjut.